El terrateniente y el gallo negro. Don Esteban Rojas era un hombre que lo tenía todo: riqueza, poder y una reputación que infundía respeto en todo el valle. Su hacienda, el Encinal, se extendía entre cerros y llanuras, donde el maíz crecía alto y el viento silbaba entre los árboles. Los hombres le obedecían sin discutir, las mujeres lo saludaban con recato, y hasta los viejos del pueblo bajaban la mirada cuando él pasaba montado en su caballo Tordillo. Pero bajo esa apariencia de hombre completo, había un vacío profundo, un hueco que ni la fortuna ni la tierra podían llenar. En el silencio de sus noches, cuando el rancho dormía y el viento golpeaba las ventanas, don Esteban sentía el peso de su pasado, un acto prohibido, un trato que había sellado hacía décadas con algo que ningún hombre debía enfrentar. Muchos años atrás, en su juventud, desesperado por huir de la miseria y la enfermedad que consumía a su familia, había buscado ayuda en donde no la había. En medio de la oscuridad del monte, entre rezos olvidados y promesas rotas, se había presentado ante él una figura que no pertenecía a este mundo. El mismo diablo, con voz de trueno y rostro imposible de mirar, le ofreció lo que más deseaba: riqueza y vida eterna. «Todo lo que anhelas será tuyo», dijo la sombra, «pero el precio será tu alma». Don Esteban aceptó. La figura le entregó un gallo negro, de plumas brillantes como el carbón y ojos que parecían brasas vivas. «Este será tu guardián», le advirtió el diablo. «Mientras vivas, deberás alimentarlo con tu propia sangre una vez al año, durante 7 noches, lejos de toda mirada humana. Mientras lo hagas, no envejecerás. Pero cada canto suyo en la oscuridad será una cuenta atrás. Cuando su 10º canto resuene en la noche, sabrás que he regresado por ti». Desde entonces, don Esteban cumplió su parte del pacto. Cada año, cuando el calor del verano comenzaba a sofocar el aire, ensillaba su caballo, tomaba al gallo en una jaula cubierta y se alejaba del pueblo durante una semana. En los montes más apartados, en una vieja cabaña oculta entre los pinos, se quedaba solo con su secreto. Cada noche se cortaba la mano y ofrecía su sangre al gallo. El animal bebía en silencio y al hacerlo, sus ojos resplandecían con un fulgor antinatural. Al terminar la semana, don Esteban regresaba distinto. Su piel lucía joven, su mirada era viva y su andar firme. Sus peones ya estaban acostumbrados a aquel ritual. Nadie preguntaba nada. Solo sabían que el patrón regresaba rejuvenecido y que, mientras tanto, el rancho debía seguir funcionando. Jacinto, su capataz de confianza, era el único que lo había acompañado desde los primeros años. Habíase aprendido a no hablar del gallo, a no mirarlo demasiado, a evitar los temas que parecían inquietar al patrón. Pero los rumores se esparcían como el polvo en los caminos. «Cada año vuelve más joven», decían los hombres en la cantina. «Dicen que el gallo no envejece tampoco», susurraban las mujeres en el mercado, «que tiene los mismos ojos desde hace 20 años». Y cuando el gallo cantaba en la noche, el miedo se extendía, porque cada vez que su canto rasgaba el silencio, alguien en el valle moría. Al principio creyeron que era coincidencia, pero cuando las muertes siguieron el ritmo del canto, nadie volvió a dudar. El gallo negro anunciaba la muerte, y su dueño lo sabía. Don Esteban despertaba sobresaltado cada vez que escuchaba aquel canto. Sentía el
el cuerpo helado, el alma temblando, sabiendo que el número se acercaba. El diablo había sido claro: al 10º canto vendría por él. Y ya habían pasado 7. Una mañana, don Esteban decidió mudarse. Vendió parte de sus tierras y compró un nuevo terreno en un valle lejano, buscando comenzar de nuevo, lejos de las miradas que ya no lo veían como hombre, sino como algo que no debía existir. Allí levantó otro rancho, más grande y próspero que el anterior. El pueblo al que llegó lo recibió con curiosidad. Nadie lo conocía, pero pronto todos lo respetaban. Era amable, generoso, sabía ganarse a la gente. Los campesinos decían que tenía buena mano para la tierra. Los comerciantes lo consideraban un hombre justo. Sin embargo, nadie se atrevía a preguntar por el gallo negro que lo acompañaba siempre, ya fuera en el patio, sobre la cerca, o en la galería mientras él tomaba café al amanecer. El tiempo pasó, y don Esteban se hizo parte del lugar. Pero la calma nunca dura mucho. Una tarde, llegó al pueblo una nueva familia, los Herrera. Compraron un rancho vecino al suyo, gente trabajadora y de fe firme. El padre, don Miguel, era hombre recto, su esposa, doña Teresa, de carácter fuerte, y su hija, Isabel Herrera, una mujer de belleza serena, de mirada limpia y voz dulce. Ya no era una jovencita, era una mujer hecha y derecha, de esas que habían aprendido a trabajar y a rezar por igual. Don Esteban la vio por primera vez en una reunión de hacendados. Ella servía café a su padre, y cuando sus miradas se cruzaron, algo cambió en él. Sentía que el tiempo, ese que había esquivado durante años, por fin lo alcanzaba. Desde entonces buscó toda excusa posible para acercarse. Les enviaba ayuda cuando faltaban peones, mandaba herramientas nuevas para el corral, ofrecía consejos sobre la siembra y las lluvias. La familia al principio lo recibió con cortesía. Era difícil no apreciar su generosidad, pero el padre notó algo en él que no le gustó. «Ese hombre tiene los ojos de quien ha visto cosas que no debe», le dijo una noche a su esposa. «No quiero que Isabel se encariñe con él». Pero era demasiado tarde. Don Esteban había logrado despertar la curiosidad de la mujer. Ella no entendía qué era lo que la atraía, tal vez su voz tranquila o ese misterio que lo rodeaba. Sin embargo, algo la inquietaba, algo que siempre estaba allí entre ellos. El gallo. El animal lo seguía a todas partes. Cuando don Esteban llegaba al rancho de los Herrera, el gallo se quedaba quieto sobre la cerca, observando en silencio. A Isabel le provocaba un temor inexplicable. «No me gusta ese gallo», le dijo un día sin rodeos. «Su mirada me da miedo». Don Esteban sonrió con calma. «Es solo un animal. No, hay algo en él, algo que no parece de este mundo». «Tal vez lo que ves no es del gallo», respondió él suavemente, «sino de quien lo carga». Isabel lo miró sin comprender. Había algo en su voz que parecía confesar y ocultar al mismo tiempo. Desde entonces comenzó a evitarlo. Pero el destino, o algo más oscuro, ya había decidido. Poco a poco, don Esteban fue ganándose su confianza otra vez. La ayudaba en los días de cosecha, compartía historias del campo, y ella, pese a su recelo, empezó a verlo con afecto. En el pueblo los rumores crecían. Decían que el terrateniente del Gallo Negro había puesto los ojos en la hija de los Herrera. Una tarde, mientras el sol caía sobre el monte, Isabel lo enfrentó con valentía. «Si realmente me aprecia, deje a ese gallo. Si quiere acercarse a mí,
Hágalo sin él. Don Esteban la miró largo rato. No puedo, dijo con voz grave. ¿Por qué? Porque mi vida depende de él. Ella pensó que hablaba en metáfora, sin imaginar la verdad. Se alejó dolida, pero el hombre solo quedó allí, viéndola marcharse, sabiendo que había dicho más de lo que debía. Esa noche, el viento sopló con fuerza, los perros no ladraron, y el gallo cantó una sola vez. El sonido resonó entre las montañas, como si algo invisible celebrara que el destino seguía su curso. Y don Esteban, desde la oscuridad de su habitación, comprendió que su historia aún no había terminado, pero que el reloj de su pacto empezaba a correr otra vez. El tiempo y la insistencia terminaron por ablandar el corazón de Isabel Herrera. A pesar del miedo que le causaba aquel gallo negro, no pudo resistirse a la calma y la ternura que don Esteban le ofrecía. Con el paso de los meses, la desconfianza se volvió afecto, y el afecto, amor. El pueblo entero murmuró cuando se anunció la boda. La hija de los Herrera con el terrateniente del gallo negro, decían, pero nadie se atrevió a juzgarla de frente. La ceremonia fue sencilla, bajo el calor del mediodía. Isabel vestía blanco, y don Esteban, con su porte sereno, parecía un hombre bendecido por los años. Nadie imaginaba que esos años no lo tocaban. En el patio del rancho, mientras los invitados reían y los músicos tocaban, el gallo negro observaba desde una sombra inmóvil, con los ojos encendidos. Poco tiempo después, el matrimonio floreció. Isabel descubrió en don Esteban a un hombre paciente, trabajador, dedicado. Tuvieron 2 hijos, un varón, Miguel, de espíritu curioso como su abuelo, y una niña, Lucía, risueña y tranquila. Con ellos, la casa se llenó de vida. El terrateniente parecía, al fin, feliz. Pero la felicidad no detiene al destino. Cada año, cuando se acercaba el verano, don Esteban preparaba su caballo y su gallo, y partía sin explicar demasiado. Son asuntos del rancho, decía. No te preocupes, volveré pronto. Isabel fingía creerle, pero en su corazón sentía inquietud. Cada viaje duraba una semana exacta, 7 días en los que nadie sabía dónde estaba, y cuando regresaba, siempre ocurría lo mismo. Su piel parecía más joven, su voz más firme, su mirada más viva. Al principio, Isabel pensó que era simple ilusión, pero con los años se convenció de que no. Mientras ella veía los primeros rastros del tiempo en su rostro, su marido seguía igual que el día en que se conocieron. Las habladurías comenzaron otra vez. Ese hombre no envejece, decían en el pueblo. Algo raro guarda en su hacienda. Y siempre, en medio de esas historias, se nombraba al gallo. El animal ya no era solo una presencia, era una sombra constante. Dormía cerca de la casa, vigilaba desde las cercas, y su canto nocturno se había vuelto señal de tragedia. Cada vez que cantaba, alguien en el pueblo moría, y cada vez que eso ocurría, don Esteban despertaba sobresaltado, empapado en sudor, sabiendo que un nuevo número se cumplía. El gallo había cantado 8 veces. Poco después, el padre de Isabel cayó enfermo. Sin razón aparente, su cuerpo se apagó lentamente hasta que murió al amanecer. Isabel lloró desconsolada, sin sospechar que aquella muerte había sido anunciada por el canto del gallo la noche anterior. Don Esteban, en silencio, comprendió que el tiempo se acortaba. Los años continuaron, pero el patrón ya no dormía tranquilo. Sus hijos crecieron
Su esposa envejecía con gracia, pero él seguía igual. Cada día que pasaba, Isabel lo miraba con más inquietud. «Esteban, dime la verdad», le pidió una noche. «¿Qué has hecho para conservarte así?» «No hablemos de eso», dijo él, desviando la mirada. «No es normal. Mírate y mírame a mí». «No digas esas cosas, Isabel. Hay secretos que pesan más cuando se dicen». Ella guardó silencio, pero no olvidó la conversación. Una noche sin estrellas, el gallo cantó por 9ª vez. Don Esteban se levantó sobresaltado, con el rostro pálido. Miró hacia la ventana. El gallo lo observaba desde el corral, quieto, inmóvil. Sabía lo que eso significaba. El 10º canto estaba cerca. Los días siguientes fueron extraños. Don Esteban hablaba poco, evitaba las miradas, pasaba horas mirando el horizonte. Isabel intentó consolarlo, sin entender qué lo atormentaba. «No temas», le dijo una tarde. Él sonrió con tristeza. «Eso es precisamente lo que temo, Isabel, que mi mal no tenga fin». Esa misma noche, el gallo volvió a cantar. Fue el 10º canto. El sonido resonó como un eco que estremeció el alma del hombre. Don Esteban se levantó de la cama, temblando. Isabel dormía profundamente. Salió al patio con pasos lentos. Allí estaba el gallo, erguido sobre una piedra, con los ojos encendidos como fuego. Detrás de él, la oscuridad pareció abrirse como una puerta. De ella emergió una figura alta, vestida con sombras. El aire se volvió pesado, el silencio absoluto. «Ha llegado la hora, Esteban Rojas», dijo la voz profunda, la misma que había escuchado en su juventud. «Lo sé», respondió él sin temblar. «Cumpliste tu parte y ahora cumplo la mía». Don Esteban se arrodilló. No suplicó, no gritó. Solo bajó la cabeza mientras una sombra oscura lo envolvía. La figura desapareció en la niebla del amanecer y el gallo quedó solo, mirando el cuerpo inmóvil del hombre que una vez le dio su vida. Cuando Isabel despertó, el sol ya asomaba por el horizonte. «¿Esteban?», llamó. No hubo respuesta. Salió al patio y lo vio tendido bajo el viejo mezquite, con el rostro sereno, como si durmiera. El gallo estaba a un costado, observando en silencio. El entierro fue rápido. Nadie quiso acercarse demasiado. Todos sabían que algo extraño había ocurrido, aunque nadie lo decía en voz alta. Pasaron los días. Isabel, ahora sola con sus hijos, intentaba mantener la hacienda en pie, pero el gallo seguía allí, siempre en el mismo lugar, siempre mirándola. Una mañana, cansada de su presencia, decidió acabar con él. Tomó una pala y salió al corral, dispuesta a espantarlo si era necesario matarlo. «Vete de una vez», dijo firme. «No te quiero más en esta casa». Dio un paso, pero tropezó con una piedra. Cayó al suelo y su mano rozó el filo del azadón. Un corte leve abrió su piel y unas gotas de sangre cayeron sobre la tierra seca. El gallo se acercó despacio. Isabel, aún en el suelo, lo miró horrorizada. El animal bajó el pico y empezó a beber la sangre. Sus ojos se encendieron como brasas y en ese instante ella sintió algo recorrerle el cuerpo. Una extraña calidez subió por sus venas. Sus manos se volvieron tersas. Las líneas de su rostro comenzaron a desvanecerse.
Su piel antes cansada se volvió suave y luminosa. Se tocó el rostro, incrédula. El gallo levantó la cabeza, mirándola. Ella comprendió. Comprendió lo que su esposo había hecho. Y entendió que, sin querer, acababa de continuar el pacto. Si quieres ver más contenido como este, suscríbete y activa la campanita de notificaciones. No te pierdas el próximo video.